italanoa se rogoci tale ga e dua na italanoa ni sere kei na kena ivakamacala, vakatale ga kina ivakamacala ni daunivucu ka biuta mai na nona sere, me mai serevautaki tiko yani ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Na itokani dau ni veiqaravi, Samu Turagatani, vakabula tale vei kemuni kece sara dou nanamaki voli mai. Vakatale ga kina vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, da na vakavinavinaka tiko vei Bounty. Bounty, Taste the Spirit of Fiji, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena kena rogoci ka rawa ni talanoataka tiko vei keda na italanoa ni noda sere vou kei na veisere vou kece sara e dau yaco tiko mai ni sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Vakabula tale vei Mana Turaga, bula vinaka, vinaka vakalevu sara na duavata voli mai ena bogi vinaka nikua. Vanua vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi mai na tanikadua qori ena bogi vinaka edai, vinaka vakalevu sara kei na digitaki toka na Viti FM itokani ena bogi vinaka nikua. Vakatale ga kina vei kemudou kece sara na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, na ivuvale mai Davuilevu. Vinaka vakalevu sara kei na digitaki toka na Viti FM itokani ena bogi vinaka edaidai. Kei kemudou kece sara na ilawalawa dau sema voli mai ena veikorokoro ni noda vanua, vinaka vakalevu sara na duavata voli mai ena veibogi kece sara ena kena namaki tiko na noda sere vou kei Bounty. Bula vinaka vei Lele, bula vinaka ga qo kei Jean Lautoka, o Kalaveti Roko, bula vinaka vakatale ga kina vei Tabucala. Bula vinaka vei Tabucala Sistino. Momo, bula sia, bula sia mai Natabua High School. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai, vakatale ga kina vei na 60 zone mai Nadali. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara kei na digitaki toka na Viti FM me tokani vakaqaravi itavi toka ena bogi vinaka edaidai, e. Ia, na italanoa ni sere ena bogi vinaka nikua vei kemuni na veiwekani, e sega ni dua na sere vou ka sa qai tavoci tu ga mai ena vatavata ni YouTube ena dua na gauna lekaleka tu ga mai qoka. Dua na gauna lekaleka tu ga na vica na siga sa qai oti. Ia, na bogi nikua ena gadrevi sara ga me na talanoataki live vei keda na italanoa ni sere kei na kena vakamacala ena bogi vinaka edaidai. Rogoca kevaka o marautaka, taleitaka, dua nomu likes, share-taka na live video qori, kena levu, kena vinaka, me rogoca tale qori nomu itokani. Brand new music right now. Viti FM, sere vou. E kauta yani vei kemuni o Josky's Brew with Ginger. Spice it up. Ni bula vinaka na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, vanua vinaka tu vei kemuni kece sara dou nanamaki voli mai ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty Taste the Spirit of Fiji ena bogi vinaka nikua. Vanua vinaka tu vei kemuni kece sara, vakabula tu na sala ni tinikava noda vanua vei kemuni kece na turaga, marama, cauravou kei na gone yalewa. Vakatale ga kina vei kemuni kece sara na gone na kena digitaki tu na Viti FM itokani ena veiyakavi kece sara. Ia, na sere vou ena bogi vinaka nikua vei kemuni na veiwekani, na sere qo ka e sa qai tavoci ga ena vatavata ni YouTube ena vica na siga sa oti. Qo ka na italanoa ni sere kei na italanoa ni sere mai vei ratou na Tebara Vibes. Tebara Vibes, da kila vinaka na matasere qo ka e kena liuliu tiko Emosi Indiani. Ka na sere qo ka na nona sere tavoci ena bogi vinaka nikua, na yaca ni sere na Rara Musumusu. Rara Musumusu. Rara Musumusu, vei kemuni na veiwekani, a qai lagata rau na ganei Emosi Indiani, o Allen Indiani kei Adi Indiani. Katoni na sere qo ka ena vola ni katokatoni na Dege Production Studio. Ena domo ni vakatagi rogo vinaka nei Freddy Sugar. Ka biuta vata na kena iyaloyalo na Samalo Production by Nimati Qionimua. Ka cavuta na vakavinavinaka levu vei iratou na Diani family ena vuku ni veivuke me kena katoni na sere qoka. Cavuta tu na vakavinavinaka levu vei na Molina family, Molina family mai Australia, mai Serene. Ena vuku ni vukei me tabaki na iyaloyalo ni video se sere qoka, e. Ia, na italanoa ni sere Rara Musumusu qoka vei kemuni na veiwekani, e talanoa ni sere sara ga kei turaga qoka, na turaga na liuliu ni matasere na Tebara Vibes, Emosi Diani. Na cauravou qoka e sega ni vou vei keda, ni da kila vinaka ni o koya e kilai levu ena noda vanua ena buturara ni dau lagasere. Cauravou mai na turaga qoka se cauravou qoka ena loma ni koro o Rewa, vasu ni Visama mai Nakelo. Na sere qoka e qai buli, na sere qoka e vakaraitaka toka mai o koya ni se buli tu na 2014. 2014 sa buli tu na sere qoka, ia qai mai taucoko na sere qoka ena 2022, ka sa gadreva sara ga kina o koya me sa katoni na sere qo, me sa ivakadei, ka me talanoataki kina na nona bula voli ena dali vuravura qoka. Ia vei keda na veiwekani sema tiko mai na bogi nikua, Amos Diani, na sere qoka na sere e bulia o koya me talanoataki na sasaga, na sasaga kei na veidredre e a lako curuma voli mai na cauravou qoka o Amos Diani. Na veidredre levu kei na veidredre lalai e sega vakadua ni bau suka i muri, se me bau via rai lesu tale, se me bau via tarabe na cauravou qoka o Amos Diani. Ena nona dau coqena galugalu voli ga na cauravou ni loma ni koro mai Rewa qoka, na veivosa e dau tau tu vua. Kila vei kemuni na veiwekani, me vaka ni qai tubu cake tu mai na cauravou qoka e levu, era vuqa era dau biliraki koya. Era dau biliraki koya, era dau vosataki koya. E tau tu eso na vosa ka sega ni dodonu me dau tau vua e dua. Na cauravou qoka ni dau tau vua, e dau galu tu ga. Tagi voli tu ga na yalona ena veisiga kece sara ni dau rogoca tu o koya eso na vosa e dau cavuti vei koya. Na tagi ni yalona e sega ni dau vakaraitaka o koya na tagi ni yalona. Ia, e dau, na kena ka taucoko ga ni dau masulaka tu na nona bula na cauravou qoka. Dina era dau vosa na tamata, era dau biliraki koya na nona icaba, era vosataki koya era na wekana. Ia, e dau masulaka tu ga na cauravou qoka na nona bula. Ia, dau diva wale tu ga o koya ke me tamata wale ga. Ke me tamata wale ga na yalo me vakaraitaka o koya na icolacola bibi e a colata voli tu mai. E vei kemuni na veiwekani, vakaraitaka tiko o Amos Diani, e diva o koya me tamata mada ga na yalo. Me a tamata mada ga na yalo me rawa ni vakaraitaki wale ga na icolacola bibi a dreketa voli mai na cauravou qoka. 2018 sa tekivu me laveti koya na Kalou. Vua nona masu, sa rogo nona masu. Laveti koya na Kalou ena taledi ni daunivucu ka sa vakavotukana sara tu edai. Saumi na masu kei na tagi e da colata voli tu mai na cauravou qoka, se na turaga qoka o Amos Diani, ena yabaki 2022. A qai mai taura kina o koya na Best Composition Award winner ena FIPRA Music Awards Night, oya ena 2022. Mai sogo kece i ka nodra vosa na tamata kei nodra dau vakalewai koya tu o ira nona icaba kei ira na nona, kei ira na wekana, e? Ia, vei kemuni na veiwekani, e qai tukuna na cauravou qoka o Amos Diani, na tamata ni dau, na gauna e sega tu vua na ka, se tu vakaca tu beka, se raici sobu tu, biliraki tu, e sega sara tu ga ni dua na wekana. Ia na gauna e sa yaco kina na veilaveti ni Kalou, e vuqa sara ga o ira dau vosa becitaki ira tu na tamata vaka oqo, era qai dau gole mai me ra kilai ira tu mai. Ia na itukutuku ga e gadrevi me vakadeitaki vei keda ena yakavi nikua, se o mani raica e dua na tamata se cava, na tuvaki ni tamata, se nona dravudravua, se na lovira nona bula, tovolea mo kauwaitaka tiko. Baleta na dua na gauna na tamata lovira qori ena qai laveti koya cake na Kalou. Ia vei kemuni na veiwekani, ni tukutuku mai vei Amos Diani ena italanoa ni sere Rara Musumusu, na italanoa ni sere kei na cauravou qoka na iliuliu ni matasere na Tebara Vibes, Amos Diani. Ia, eda na rogoca sara mada na nona sere ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni na veiwekani, eda na rogoca na sarava live tale ga na nona sere ena bogi vinaka nikua. Marama, cauravou kei na goneyalewa, totoka vakaoti, totoka vakaoti na domo ni sere mai vei iratou na veitacini, o Ale Nadiani, Ale Nadiani vata kei Adi Diani vata kei Emosi Diani, na italanoa ni sere Vakaciriloloma kei turaga tau Emosi Diani, cavutu mai na loma ni koro turaga o Rewa, loma ni koro o Rewa, vasu ki Visama mai Nakelo, na italanoa ni sere Ni Bula Dredre e a Lako Curuma Voli na Cauravou Qoka. Turaga kei na marama, vei kemuni na veiwekani sarasara tiko mai, rogoca tovolea mo siko ena vatavata ni YouTube, dua kina nomu likes, subscribe taka na video ni sere, qai share taka me rawa ni o support-taki Emosi Diani tu kina ena bogi vinaka edaidai. Nuitaki ni o marautaka vakalevu, rogoca, dua nomu likes na live qoka, dua nomu likes, share taka na live video qori ena kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na soli vei iko na loloma mai vei Josh Kiss, mai vei Bounty, ena maca, ena siga Lotulevu sara ga qoka. Ni toka dua na veiqaravi, sa mo turaga tani, ni vakacegu vinaka.